bula, ni bula, ni bula vinaka na sarasara tiko mai na Viti FM Facebook page ena yakavi vinaka nikua. E aua ni Vakadromusiga, e aua ni Suru na Belo kei Total Energies ena yakavi vinaka edaidai. Biuta mai na nomu veinanumi ena sere, biuta mai na yacamudou me rawa ni dou nanumi ena sere ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale vei kemuni na sarasara tu mai ena yakavi vinaka nikua na Viti FM Facebook page. Sa vagolea tu yani na vakanuinui vinaka levu ena vuku ni kena digitaki tiko na wasa ni gauna oqo na Vakadromusiga. Ia, levu era vakataroga sobu sa Vakadromusiga tubuna. Ia, sa mai ladeva na Vakadromusiga, tekivutaki sara ga ena yakavi vinaka nikua. Biuta mai na nomu veinanumi ena sere ena yakavi nikua, vanua cava o sema tu mai kina, rogoca, na nanumi iko yani ena sere ena yakavi edaidai, daru na veitokani tu yani me lai yacova sara na 5 na kaloko ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale vei kemuni ni sema tu mai ena veiyasai vuravura tale eso, sarasara tu mai ena yakavi nikua, sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi ena yakavi vinaka edaidai. Ni bula vinaka na luve Viti ni sema tu mai ena live stream, vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena yakavi nikua. Viti FM, Suru na Belo kei Total Energies, Total Excellium. Ia, vinaka vakalevu sara Total Energies ena vuku ni veitokoni ena yakavi vinaka edaidai, ena sala ni kakaburaki na Viti FM, 92.2 FM. E dau kamica qai dau kaci tu ga. E Umi Qaqalo, bula ena yawa ni Suru na Belo ena yakavi vinaka edaidai, biuta tiko mai na nomu veinanumi ena live, vei kemuni na sarasara live tiko mai ena Viti FM Facebook page, da na vakabula yani kina vei Meli na yaca levu, sarasara tiko mai ena yakavi vinaka nikua, Ronu Nialitia, Ethelyn kei Meli Junior, vakanuinui vinaka ena vuku ni veisemati ena yakavi vinaka nikua. Kei kemuni taucoko sara dou vata voli mai, na vakabula tale vei Vasemaca Tabaleka, vakarau tu ga qo, sere vakarautaki me qai nanumi ga vei na luvei keirau, Arieta Tabaleka. Cakacaka sara tiko mai Nakasi, vakatale ga kina o ratou neitou ta Bob Tabaleka ena kabani na Coca-Cola. Nanumi tale ga o ratou na nona itokani vakacakacaka, veinanumi tiko yani mai na watina lomani, o Vasemaca Tabaleka mai Wainigasau mai Lami. Vakabula tu yani vei kemudou, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi itavi. Vakabula tale ga vei Madau Lako, vinaka vakalevu na sema mai ena yakavi vinaka nikua, ia, kei Gabson Dreti Voli, bula vinaka mai Labasa mai Tabia, meu bula sia ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ni sema tu mai na taxi bases taucoko sara, Matua Taxi, dou bula vinaka na Tiko Kece Taxi Base, vakatale ga kina Veivueti Taxi Base na region, veiwekani kei kemuni kece sara. Tabaloki Transport and Tours, dou bula vinaka na ilala dou dau vata voli tiko mai ena yakavi nikua, na iliuliu ni yadra siga, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veisemati. Divoi Francis, bula vinaka mai Tavuki mai Taveuni, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi ena yakavi vinaka nikua, vanua cava ga dou dau vata voli tu mai kina qori, vakabula tale tu ga yani vei Tukana, vakabauta ni sema sara tiko mai Burutu mai Taveuni ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece sara na dauqoli ni sema tu mai ena noda wasawasa, ena noda vanua, vagolea tu yani na vakanuinui vinaka ena vuku ni veiqaravi ena yakavi vinaka edaidai. Ni bula vinaka na sema tu mai na koro, vei kemuni na vakatudaliga tu mai, vinaka vakalevu sara na sema mai ena yakavi nikua, cakacaka vakakoro beka, se cakacaka vakamataqali, se cakacaka ni lotu, sa vagolea tu yani na vakanuinui vinaka ena wasa ni gauna ni Suru na Belo. Vakavinavinaka vakalevu vei Total Energies ena vuku ni nona veitokoni. Ena vakabula tu yani vei Boso Alexander Tuiverata ena loma ni MQ. E kalougata tiko na vuku ni veivakaleleci ena yakavi edai. The Gang featuring Paradise Roots e Archie. Excellium. Ia vinaka vakalevu sara Total Energies ena veitokoni ena yakavi vinaka nikua, da na vakabula mada vei tamai Mary May. Bula vinaka ga vakalevu, kerea me qai votai ga na sere vei rau na luvequ rau suka tu mai qo na vuli. Mary May Vasumailagi kei Pailato Vasumailagi Junior. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi nikua. Lina Rokodali Lindsay, bula re, qo mai na koso mai Wailevu mai Savusavu. Sere ka tarava me qai votai vei rau kece na lewe ni koro mai na koso ena yakavi nikua. Bula vinaka tale ga vei Omi Duana, bula vinaka kei Noxi Salabogi. Sega ni guilecavi ratou na sema sara tiko mai North Shore mai Okaladi. E dou bula vinaka vei Milia Kerenalu, votai ga vei Simione Tokanivalu, Lorima Bogisa, Turuva Vilimaina, qo ga ena Glenfield, ka vakabibi vei Jake Katonowale mai Kaikoura, South Island, New Zealand. Vinaka vakalevu na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale ga vei Caroline Gracie, bula vinaka, sega ni guilecavi kina vei Tibora Fiti, bula vinaka, Saint Michael ga Saravata, Tibora Fiti, bula vinaka, vakatale ga kina vei Vuate Taletawa kei Vinci Lenzi, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani ena yakavi nikua. Mai New South Wales mai Australia, Josefa Salabogi, sega ni guilecavi ratou na sema toka mai qo vei Sema Nawaqa, bula vinaka mai Vatulii, kalougata na vuku ni veitokani ena yakavi nikua. Kei kemuni kece sara vakatudaliga tiko mai na sala ni kakaburaki na Viti FM ena yakavi edaidai, dou bula vinaka, sema sara tu yani na Korovou, Kubulau mai Bua, meu sa bula re a vale, Sete, Setefano, na vuvale na Gasau Vulavula family, vei na Ana, Makarita, na Bete, Soane, Meme, o Vika kei Saki, Sete ga veivotai tiko yani qo ena yakavi vinaka nikua. Mamaca ga vei iko tavale, vakanuinui vinaka tu yani, vakanuinui re ena vuku ni qaravi itavi mai na koro. Mai na Korovou, Kubulau mai Bua, meu sa bula re. Qo me nomuni taucoko sara. Vakanuinui tu na Cycle Crew. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema mai ena yakavi vinaka nikua. Sere ka tarava qai nanumi ga kina na lewe ni Vatia Youth, ka vakabibi vei iratou na kena komiti, vakanuinui vinaka ena vuku ni veiqaravi ena yakavi vinaka edaidai. Iosefo Naibosa, e drau bula vinaka mai Queensland, Rockhampton. Vinaka vakalevu sara na veiqaravi. Alitia Qolidravu, bula vinaka, watching loud and clear from San Francisco, Bernadette Tuivaga. Ei, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi ena yakavi vinaka edaidai. Vakabula tale tu ga yani vei iratou kece sara na sema tu mai qori. Vakabibi tiko la qo vei Lina Tinai Mereani kei Mada Ulato, Savenaca Tikotani, Vuli Vakawalu ena yakavi vinaka nikua. Ei, Joe JD, bula vinaka, Hadra vinaka Tailevu, loloma mai Durham, mai UK. Vakabula tale tu ga yani vei kemudou ena yakavi vinaka nikua. Nani Sega qo, ena rere, bula vinaka Nani, vinaka vakalevu na sema mai ena yakavi nikua. Talei Rabou, Rabou, sorry, vinaka vakalevu na vuku ni kena digitaki tiko na wase ni gauna qo me itokani na Viti FM. FM, 92.6 FM, e yasana ko Tailevu. Wow! Total Energies Prepaid Club Card. Card ni cava qo? Iko kila ni rawa ni musu e 2 na sede na veiyadua na lita ena nomu vakatawaiwai kei Total Energies Prepaid. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ena Viti FM Facebook page ena yakavi vinaka nikua. Emi Sauleca, bula vinaka kei Mary Kulava, bula vinaka tau, vinaka vakalevu sara na kena digitaki tiko mai na Viti FM me itokani ena yakavi vinaka nikua. Vanua cava duidui da veitokani voli mai kina, da sarasara tu mai, bula vinaka ena vuku ni kena bau digitaki tu na Suru na Belo ena yakavi nikua mai Vakalaqau ni kena qaravi tu na itavi. Biuta tu ga mai na yacamudou kei na nomudou veinanumi na vanua dou sema tiko mai kina, dou na qai nanumi yani ena sere ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale ga vei Nia D. Ei, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sarasara tiko mai ena yakavi nikua. Vakabula tale ga yani vei kemuni na sema tu mai ena yasa ni vuravura levu cava ga o ni duavata voli mai kina ena yakavi edai, sa vakabula tu yani vei kemuni na wase ni gauna ni Suru na Belo. Mary Kulava, bula vinaka tau. Isley, ouch tau, vinaka vakalevu sara na kena sema tiko tu mai na wase ni gauna oqo ena yakavi nikua. Vakabula tale ga vei kemuni kece sara na weka ni vuvale ni tu tani tu ena veiyasai vuravura, itavi duidui ni lai qarava, so era gole vakacakacaka, so era gole vakavuli, biuta mai na nomu veinanumi ena yakavi nikua, na kena levu na kena vinaka, me rawa ni o nanumi tale ga ena sere ena yakavi vinaka edaidai. Vakabula tu yani vei kemuni taucoko sara, vinaka vakalevu sara na sema mai, vei kemuni na marama tina, qaravi beka tiko na bulibuli kei na bakibaki ena vuku ni vakayakavi ena kena vakatotolotaki tiko ena yakavi nikua. Sa vagolea na vakanuinui vinaka. Vinaka vakalevu na sema ena kena digitaki tiko na Viti FM ena Suru na Belo ena yakavi nikua. Tarava, digitaki Betty Crocker Cake Mix. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, Total Excellium. Ei, vakabula tiko yani vei Tea Rokowati Turaga, vinaka vakalevu sara na sema mai, sa lai kakaburaki na Viti FM na Suru na Belo. Nia D, dou bula vinaka, Mary Kulava, Ami Sauleca, vata tale kina vei J Kato Nawale, Milia Kere, dou bula vinaka, bula re vei Den Vatani, vinaka vakalevu sara vei Miriama Loki Torosi, bula vinaka, sere qori me qai nanumi ga kina o Ulamila, Api Vodrewi Neri, mai Lautoka Link Road, ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani, vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na wase ni gauna oqo, na vakabula tale vei Vasimaca Tubaleka. Ei, bula vinaka tau, na waici vakalolo sa carubi tu qo na kena jinja, musumusu tale tu ga qo na kena varasa kei na qaliki, vakalolo dodonu sara ga kei na tavioka ni taviuni. Ei sa, a nia vaqo na via ana tu ga, baleta e uca, baleta ni dregadregata qai masa ati na tavioka ni taviuni. Vinaka vakalevu sara Vasimaca Tubaleka na sema voli mai ena yakavi vinaka nikua kei na kena digitaki tiko na wase ni gauna ni vakadromusiga ena yakavi edaidai. Da vakavinavinaka tale vakadua vei Total Energies ena vuku ni nona veitokoni ena yaua ni Suru na Belo. Ei, cola vina vei Bulou Nagata mai San Francisco. Bill Cosby, bula vinaka mai na Velau Drive mai Kinoya. Ia, vakabula tiko yani vei Joseph R Qativi. Bula vinaka Davanaqoria. Mai Dakuivu na Wainibuka, sema sara tiko mai na Nadogo Police Station mai Macuata, meu bula sia. Vinaka vakalevu na sema mai ena yakavi nikua, sere ka tarava ira na gone kece na Kaile, bula vinaka vei Navi Raduva. Albert Uliviti, dou bula vinaka mai One Taylor, mai Nuku'alofa Toga, Mister Wainiqolo, Bill Ben kei Pate, sega ni guilecava tale ga kina vei Tamai Wise, Naitani, bula vinaka, kalougata na vuku ni veitokani ena yakavi nikua. Baliwai Luisa kei Magi Salusalu, rau vodo tiko lako sobu tiko Lomainasau ena yakavi vinaka nikua. Cola vinaka mai San Francisco, vinaka vakalevu sara na veiqaravi, Bulou Nagata kei Jope Koroduadua, bula vinaka Tai, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veisemati ena yakavi vinaka nikua. E lau tiko na sere, a? Raude. Sude, mama. Viti FM, e kamica qai kaci. Ia vinaka, sa na mai cava tale ga kina na noda live ena vuku ni aua ni Suru na Belo ena yakavi vinaka nikua. Da vakavinavinaka vei Total Energies na nona veitokoni, sa vo e 4 na miniti me laki 5 na kaloko. Namaka tale ena yakavi ni mataka, maroroi tiko na bula na yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tu yani ni da na marautaka vata na vo ni yakavi, ena vuku ni vanua cava ga se na veiqaravi cava sa vo me da na qarava ena yakavi nikua. Au Mika.